Halo teman-teman semua, kembali lagi sama kakak di sini. Hari ini kakak punya banyak sekali mainan mobil-mobilan dan kendaraan keren yang siap kita mainkan bersama. Sudah siap? Ayo kita mulai petualangan kita. Let's go! Wow, lihat yang pertama. Ada motor trail warna kuning yang gagah. Ning, pembalapnya juga keren banget, pakai baju warna hijau. Siap melompat tinggi di gundukan tanah. Wush, wush, prok prok prok. Keren. Grrr, siapa yang datang ini? Ini dia, truk monster raksasa. Rodanya besar sekali teman-teman, bisa melindas apa saja yang ada di depannya. Geruk, geruduk, geruduk, gagah perkasa. Selanjutnya ada yang spesial dari ladang nih, truk pertanian dengan rol di bagian depan. Tugasnya untuk meratakan tanah biar subur. Giling, giling, tanahnya jadi rata. Rajin sekali. Ada lagi motor keren. Ini motor ATV dengan 4 roda. Wah, stabil banget ini kalau diajak berpetualangan di hutan atau di pantai. Brem, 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 siap berpetualang. Wih, lihat deh mobil sedan BMW warna merah ini. Keren dan mewah sekali, cocok untuk jalan-jalan di kota. Pintunya bisa dibuka loh. Nying, cit, cit, elegan. Shh, ada truk tangki warna merah datang. Truk ini membawa muatan penting, bisa air atau bahan bakar. Hati-hati di jalan ya Pak Supir. Serok, serok, penting sekali tugasnya. Wus, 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 cepat sekali, ada supercar warna biru yang melesat. Lihat, desainnya aerodinamis biar bisa ngebut di sirkuit. Siapa yang mau coba balapan? Gaspol, super cepat. Ada mobil yang mogok? Tenang, ada truk derek warna kuning yang siap membantu. Dengan kaitnya yang kuat, mobil mogok bisa ditarik ke bengkel. Tarik, tarik, seret, pahlawan di jalan. Ini dia sang juara sirkuit, mobil balap Formula One. Dengan kombinasi warna merah dan putih yang keren. Bentuknya pipi biar bisa melaju kencang. Nyung, juara balapan. Lihat teman-teman, ada ekskavator yang kuat. Lengannya yang panjang bisa mengeruk tanah atau pasir dengan mudah. Serok, angkat, buang. Krok, krok, si pekerja keras. Jangan buang sampah sembarangan ya, karena ada truk sampah yang siap menjaga kebersihan kota kita. Angkut semua sampahnya. Grek, grek, biur, jagoan kebersihan. Wah, ini beda lagi. Ini truk towing.
Tugasnya mengangkut mobil baru atau mobil yang rusak di atas baknya. Naik, pelan-pelan, amankan. Ngung, pengantar mobil. Siap-siap, ada kendaraan super canggih, mobil roket militer. Lihat, ada roket di atasnya, siap meluncur menjaga keamanan. Zoom, duar, gagah dan kuat. Wow, mobil off-road dengan kombinasi warna kuning, merah, dan hitam, ini gagah sekali. Siap melewati jalanan berlumpur dan berbatu. Geruduk, geruduk, maju terus. Kenal rintangan. Wiu, wiu, wiu. Minggir semua. Ada supercar Pak Polisi yang super cepat. Siap mengejar penjahat di jalan tol. Cepat dan sigap. Penjaga keamanan. Asyik, ada yang ditunggu-tunggu. Truk oleng warna Tosca. Ayo kita goyang, Kapten. Kanan, kiri, kanan, kiri. Goyang terus. Seru banget. Telolet, telolet. Siapa yang tidak kenal suara ini? Ini dia, bus telolet yang selalu bikin kita gembira di jalan. Pencet klaksonnya, Om. Telolet, telolet, tolelolet. Bikin happy. Dan yang terakhir, ada truk pasir. Lihat, baknya penuh dengan pasir untuk membangun rumah dan gedung. Tuang pasirnya. Sruk, bruk. Pembangun yang hebat. Wah, banyak sekali kendaraan hebat yang kita mainkan hari ini, teman-teman. Dari motor trail yang lincah sampai truk pasir yang kuat. Mana yang jadi favorit kalian? Tulis di kolom komentar ya. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan sampai jumpa di video selanjutnya dengan mainan-mainan yang lebih seru lagi. Dadah!